Anā, kua mana te kōrero i te Rōpū Tōrangapū o Aotearoa tuatahi ka noho rātou ko te Pāti Nāhinara a Te Ata ki te āta whiriwhiri i ngā tono tuatahi hei whakatū kāwanatanga. Ā, ka hui rātou me te Pāti Reipa a te ahiahi, e mau nei te pāti e ārahi ana e Winston Peters te mana ki te whakawahi kāwanatanga. Kua noho mū a Peters mai anō i te rā pōti o te 23 o Hepetema, ā, horekau ia mō te whāki ake ka piri atu rātou ki a wai. Ko te kōrero anahe kua puta i te waha o Peters, ko te rā e kapi ai ngā tono ki te whakatū kāwanatanga. Koia hoki ko te rā pare e heke mai nei. Mai anō, mai anō, hei tā Peters e kore ia mō te kawe i ngā huihuinga matua tae noa ki te wā e puta ai ngā hua mō ngā pōti motuhake e 380,000 hoki te nui.